ผมกดอัดไปแล้วนะจากห้องนู้นน่ะเขาไปปิดเหรอเขาปิดเขาหยุดอัดจากห้องนู้นมาทำไมไม่ปล่อยยาวไปเลยหลายไฟล์ผมต้องอัพโหลดหลายรอบคุณเอารอบเดียวไปเลยนะครับโอเคไหม256ได้3 ชั่วโมงรวดได้แต่ห้ามมากกว่า3นะเต็มใช่ครับต้องรีบเลยวันต่อวันเลยครับต่อไปผมจะซื้อพวก512หรือ1เทอร์มาอยู่เนี่ยไม่ไหวฮะประมาณนั้นเลยครับนั่นแหละอัพโหลดไปพวกคุณก็ไม่ดูอ่ะคุณดูกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะโอเคไหมผมอัพโหลดไว้ไม่คุณไปตามดูมาหรือเปล่าประมาณนั้นนะห้องนู้นจบบทนี้นะครับห้องนู้นจบแล้วเรายังเหลืออีก2 ครั้งนะครับห้องนู้นจบ thermodynamic processes แล้วนะครับตามสบายเลยครับgas work ผมไปเช็คชื่อชีวะกันตามสบายเลยครับgas work is already gone Okay, so the summary of different thermodynamic processes is the following. We have isobaric cases. We have isobaric process. ขอรบกวนปิดประตูให้หน่อยนะครับแสงเข้านะครับปิดประตูให้หน่อยนะครับแล้วก็ isobaric, right? Of course, you know what is the meaning of iso. The meaning of iso is the same, right? Equal, something like that. So you have, because baric is the unit of pressure, so you have the same value of the pressure. That means constant pressure. That's the actual reason. Yeah. มันเป็นเหตุผลจริงป่ะ Sorry? มันเป็นเหตุผลจริงๆป่ะครับที่เขาตั้งอย่างนั้นใช่ก็มันแล้วแต่คนนะเขาเอา that's the reason bar is the unit for the pressure so it means the same pressure it's like if you work as an engineer in factory they are going to have the standard in the factory it's called ISO right the same thing like that okay yeah the same standard of quality or something like that that's the meaning of ISO ไอโซแปลว่าเท่าแล้วก็รูสแปลว่าน้ำหนักใช่ไหมครับแล้วครับแปลว่าบาร์แปลว่าอะไรนะบาร์โรสเป็นคำปีกแปลว่าน้ำหนักมาจากคำว่าอะไรของปีกน้ำบาร์บาร์โรสใช่อย่างเงี้ยเหรออ๋อที่แปลว่าน้ำหนักเหรอผมเพิ่งทราบครับผมได้ยินแต่บาร์นี่ก็คือ1 ATM 1 บาร์อะไรประมาณนี้โอเคbecause there is temperature change okay delta T exists so we would have the internal energy change by decimal which is NCV delta T and Q will be NCP okay, that includes the pressure เกิดอะไรขึ้นครับ okay. and the work can be computed by because there is a fixed value for the pressure P will be the same but there is a change of volume right so we're going to have W is P delta V so the PV diagram will be like
constant straight line. Okay, and isobaric is like this. Okay, the straight line like this from point A to number 3. And adiabatic, what is that? Adiabatic is the process that doesn't have any แล้วไม่ heat transfer แปลว่าอะไรนะ แปลว่าผ่าน เอาคุณแปลเอามาไหนเนี่ยมี Google ด้วยครับ Google แปลให้เลยนะโอ้มีคำแปลมาเลยนะ not อย่างเงี้ยนะบาเนี่ยแปลว่า go อย่างเงี้ยนะ batos possible อย่างเงี้ยนะโอ้มีรูทเป็นรากศัพท์อย่างนี้มาให้เลย สุดยอดมากเก่งมากครับแจ๋วเลยรู้ลึกซึ้งดีมากศิลวิทย์นะครับใครมากอนาคตเป็นคนอะไรนะ จัดพจนานุกรมประเทศไทยแน่นอนครับใช่ไหมเป็นพวกราชบัณฑิตยสถานอะไรประมาณนี้นะครับมันรู้คำศัพท์ดีนะครับใช่ไหม There is no heat transfer right and NCV delta T as well that's the chain of the internal energy okay you can use this formula for adiabatic of course A means not right and Q because the system is very well shielded so there is no heat that transfers outside and inside okay and according to the basic law the first law of thermodynamics when your Q is 0 it means W and W is the opposite value to each other so that's why W is the negative value of the internal energy chain like this. Let's go on to the third one that's isochoric. So what is the meaning of isochoric? Can you find the root? แปลว่าปริมาณ Huh? โคลอสแปลว่าปริมาณ Chorus แปลว่าปริมาณนะอ๋อวอลลุ่มนี่ตรงๆภาษาอังกฤษเลยนะอ๋อเหรอคำภาษากรีกคำว่า chorus แปลว่าปริมาณนะครับโอเคไหมผมมีเพื่อนชาวกรีกอยู่นะเดี๋ยวไลน์ไปถามว่า chorus แปลว่าอะไรโคลิกใช่ป่ะอ๋อโคลิกนะครับโอเค very good it means that the volume is the same at the initial state and the final state so we have constant volume for that and next one is the internal energy chain okay that NCV delta T the same thing okay when there is temperature change we can compute from this formula and because the volume is the same right P delta V is the same delta V is 0 right V is the same volume at both cases are the same delta V is 0 P times 0 will be 0 so that's why we get this one and once W is 0 from the first law of thermodynamics Q is delta U plus W, right? When W is 0, Q will be easily equal to delta U. And another one is isothermal. So what is the meaning of it? Iso means the same, right? Thermal mean heat or temperature. Okay. So this would mean the same temperature, and in other words, it's going to be called constant temperature. And when the temperature is at both cases, final state and initial state are the same, delta T will be 0. When you multiply NCV by 0, you will get 0 like this. Okay, and this is the special case because both pressure and volume change simultaneously. So we cannot use this one. Okay, we have to use because the curve of isothermal is like this. Okay, it's not a straight line. You need to use the integration. Integration will come up with natural logarithm function like that. Okay, this is what I have already shown to you, right? Why we get this expression from the integration. The curve of isothermal is like this, and number one is adiabatic. Okay, there is no heat transfer. Okay, in this
the first root. In the second root, we have isocolic, which means the volume remains the same, but the pressure has a difference. Okay, the pressure changes. In those are for special cases. Okay, but in general, we would have the general thermodynamic process. Okay, there is no fixed value for either temperature, volume, or pressure. Okay, this is the general case. If you want to find internal energy change, it's simply calculated by NCV-delta. That's the basic formula. And W will be the area under the PV curve. Where is general? General means the part that has any flexible curve. Okay, and you need to find the area under that curve to get W, and Q will be directly followed from the first law of thermodynamics, delta U plus W, like this. All right, that's the theory for 4 or 5 cases. Now let's go to the example so that you can better understand. Suppose the system consisting of, monoatomic ideal gas. So you got to know already the monoatomic gas, right? It means the gas that has only a single atom. And the gas, ผมว่าไงเนี่ย ผมลบได้ไหมเนี่ยอันนี้ ไม่ได้ด้วยฮะอันนี้ลบได้นะครับ ลบไปแล้วอันนี้ลบได้ลบได้ไหมลบได้ อ้าวยังไงแน่หลอกผมเดินไปเดินมา no problem Okay, monatomic gas means Cv is 3 by 2R, right? Cv is 3 by 2R. That's monatomic gas. And assume that the pressure is 2 times 10 to 5. 2 times 10 to 5 pressure, like this. The initial temperature is 293, that's T1. 293 Kelvin. Okay, so when they say initial temperature, that would be also final temperature, right? But we don't know, right? This is the information that they didn't provide to us. And constant temperature, so P will be for both cases, initial state and final state. From volume, V1 is 1 liter, so it's going to be in cubic meter. 10 to negative 3, right? Cubic meter. นะครับเราเทน้ำ1 ลิตรลงในลูกบาศก์1 เมตร 1 เมตร และ 1 เมตรเงี้ย 1,000 ขวด ก็ต้องถ้า1 ลิตรก็เป็นแค่1 ใน 1,000 ของตารางเมตรลูกบาศก์เมตร Okay, the final temperature is, final volume is 2.5 liters. So you're going to have 2.5 times 10 to negative 3 cubic meter. Okay. And find the work done on the environment. So, in order to better understand, we may draw the PV diagram. Okay, we may draw the PV diagram like this. This is P, right? Because this is PV diagram. This is V.
you start from 1 liter to 2.5 liters. So it's 1, 2, 3, 2.5 is like this. We from something like this to this one. Okay, but we don't know what pressure it is. Pressure is 2 times 10 to 5. That's 1, 2, 2 times 10 to 5 pressure. Okay. So it would start from this thing to this one. Okay, this is the root for us. And regarding the first quantity, it's work, right? You know that work is under the PV curve, right? Work is the area under the PV diagram. Okay, like this. So you need to find the area. Yeah. The area will be width and height. Okay. W will be width and height. So this is 1 liter. This is 2.5 liter. So the width is 2.5 minus 1 times 10 to negative 3. And the height is this value, which is the pressure P time. 2 times 10 to 5. Pressure to 5. So this is 1.5. 1.5 and 2 is number 3. 10, negative 3, and 5. So you have 2. And it means 300. But the unit of work is Joule, right? In Joule. That's it for the work. All right. Find the change in the internal energy of the gas. That's delta U. Right. You know that delta U is, what is the formula for that? Monatomic is N CV delta T, right? But do we know any temperature change? In this case, they didn't provide information, right? How can we find? You may need to find T2, okay, and after that you get delta T afterwards. Okay, we need to find delta T. Okay, once you know delta T, you can substitute into this one. CB is 3 by 2 times R. Okay. CB is 3, because this is monatomic, is 3 by 2 times R. And the number of mole, do you know any value of the mole? Do they provide also the number of gas in mole in this problem? Is there any information about that? บอกโมลมาปะไม่โมลก็ไม่รู้เดลต้าทีก็ไม่รู้แล้วทำไงครับยอมแพ้ข้ามไปเลยนะ no you should try somehow in order to do that, to get something. Anyway, this is constant pressure. So what is the name for that? Constant pressure, what is the name, spatial name for this process? เรียกว่าอะไรครับถ้ามัน P เท่าเขาเรียกว่า process เรียกว่าอะไร ISO เลย pressure มันเท่าบาริกนะโอเคไหม pressure remains the same so it's no isobaric, right? So you have to recall the basic ideal gas, right? Basic ideal gas formula P V เอาผมเดี๋ยวเซ็นห้องคุณผมรีบมา
อาจารย์ไบโอเขายืนรอโอเคครับขอบคุณมาก endocrine system how did I know เชิญครับขอบคุณครับ am I right so PV NCV derivative sorry PV nRT right nRT and you have to look at this formula twice the first stage so P will be the same right P doesn't change in this case so we have P1 or P2 the same V1 of course is number 1 okay and equal to N R does the number of gas change in this scenario does the number of gas in mole change in this scenario บอกว่า a system of molar gas ใช้ช่องโมไม่ได้บอกมันต้องบอกว่า but you can imagine that if the gas if the gas gets leak the number of gas the amount of gas would be missing right would decline so in that case N1 and N2 will be different but when they say if the system is perfectly sealed the amount of gas doesn't get leaked out of the system so N1 and N2 will be the same okay ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ระบุอะไรก็แสดงว่าระบบมันซีลเป็นระบบปิดชัดเจนนะไม่มีเนื้อแก๊สหรือว่าไหลนะครับดังนั้น N1 N2 ก็เท่ากัน so you have N R next one is R does R the constant of the gas change from the first stage to the second stage เปลี่ยนไหม R ค่าคงที่ไม่เปลี่ยนแล้ว so it's only the constant but temperature the first stage initial temperature they say right here so it means there will be a change of the temperature from both cases from both states next one is PV2 right the volume changes from 1 to 2.5 the amount of gas in mole is the same constant is the same temperature changes from T1 to T2 and you find a difference from both cases you will have P you subtract number 2 by number 1 so we have V2 minus V1 equal to N R T2 minus T1 right and these can be called delta V and here is delta T right so actually this equation can be written as P delta V equal to N R delta T okay what is the benefit once you get this expression the expression the useful thing of this is that you just move NR to the left hand side and you get delta T and when you get delta T you can substitute to this formula because we want to find the temperature internal energy change right all right the change of the internal energy so once you substitute this one the ratio which is delta T is P delta P delta V by NR to this formula you get N CV P delta V by NR right and you know that CV is actually 3 by 2R right monatomic gas is okay this
relation is valid. So we're going to write here 3 by 2r. Okay, and then you can see that you can cancel n and n. Okay, and I and r. Okay, so right here, delta u will be what remains? Yeah, 3 by 2 p delta v. Like this. Okay, but p delta v is what you have just calculated earlier, right? The area under the curve p delta v. Because this is p, and here is v1, v2. So the area here is already p delta v. Okay, that's 300. So you would get 3 by 2 times 300. Okay, and that's 450 joule. Okay, this is the change of the internal energy in the second problem. Okay, that's that one. Okay, quite difficult, right? Because you need to form up the relation P delta V equal to NR delta T and substitute it into this one. Okay, the substitution is not difficult, but how we get the idea is more significant, more important. Okay, use the first law of thermodynamics to obtain the thermal energy absorbed by the gas during the process. So, in basic law of thermodynamic process, in the first law of thermodynamics, you say Q is, you know that Q can be decomposed into internal energy change, W, and work, right? From what you have calculated earlier, W is 300 and delta U is 450. So you have here 450 plus 300. You will get 750 joule. Okay, that's it for the third sub-problem. We use the thermodynamic, first law thermodynamic formula. The fourth problem, use the molar capacity at a constant pressure to find the thermal energy absorbed. So in this case, we are going to find the same quantity Q, but in a different way. And that's the NCP delta T. Okay. But you know that CP is, what is CP? Yeah. CP is CV plus R, right? I don't know. CB plus R. And What is CR? huh? CR. There is no CR, this is CB, sorry. CB, the specific heat capacity at constant volume. CB, as you know, CB is 3 by 2R. Okay, and you substitute this value to CP formula, you would get CP 5 by 2R. Now, you can substitute it into this expression, N. But we don't know N. My God, stupid. Again, we're going to use this one. Okay? P. How can we find N? Delta T is P delta V. Okay. Right? We have here N, right? CP is 5 by 2R. Delta T is P delta V NR, right? P delta V
NR. So now you can cancel NR, right? You will end up with 5 by 2 P delta V. Okay. And P delta V is, as usual, the area under the PV curve, right? And that's 300 we have calculated before. 5 by 2 times 300. What is that? 150 and 5. It's going to be 750, right? Unit is joule. This is the calculation from the molar specific heat, right? Molar heat capacity. This is the same as the usual way in first law of thermodynamics. The same answer, right? The same value, 750 and 750. So you can use both ways. Okay? Use the molar heat capacity or the first law, direct first law of thermodynamics. You will get the same value, 750. ทำไมเป็น 52 ก็นี่ไง CP มาจาก CB บวก R CB มันคือ 3.2 3.2 มันคือโมนาโทมิกนะถ้าโจทย์ว่าด้วยไดอะโทมิกตัวนี้จะเป็น 5.2 พอ 5.2 ปุ๊บ 5.2 บวก R 5.2 R บวก 5 ก็เป็น 7/2 นะตรงนี้คุณจะต้องแทนเป็น 7/2 นะถ้ามันเป็นไดอะโทมิกนะแต่ข้อนี้มันเป็นอะไรโมนาโทมิกใช่ป่ะโมโนก็ 3.2 คุณก็จะงงว่าอาจารย์เล่าทำไม 3.2 มันเรื่องบทก่อนนั่นเนี่ยรูทมีสแควร์เออร์ที่มันเป็น3มิติ2มันคืออะไรสักอย่างมาจาก 1.2 MV กำลัง2อ่ะเรื่องพลังงานจนแค่ลืมว่าแบบ CP มันอะไรแค่ลืมว่าเป็นอะไรCP มันเป็นการรวมกันระหว่าง CV และ R ครับโอเคthat's the fourth now here we come to the diatomic case when N Q okay when we are talking about the diatomic gas now it's time to do that CV is now 5 by 2 okay diatomic gas it means CV is 5 by 2 R. So what should CP be in this case? CP ต้องเป็นเท่าไหร่ CP is CV plus R, right? You get 5 by 2R plus R, right? You would get 7 by 2R, right? And once you substitute this formula to this one, you will get Q and N 7 by 2R P delta V by NR, right? So now you can cancel N and N, R and R. You would get 7 บาโอ้ปากกามันเริ่มจืดแล้วครับปากกาเริ่มจืดแล้ว 7 by 2อ๋อจืดจริงๆไปต่อไม่ได้สีดำครับมีใครมาบ้างสีดำมีแค่นี้ผมต้องไปเอาห้องอีพัดมาไม่ได้ห้องนู้นครูชีวะเขานั่งอยู่เดินไปไม่ได้เดี๋ยวผมไปเอาห้องหรือคุณจะไปหยิบใช่ปากกาดำบอกว่ามันจืดแล้วเอาสีอื่นมาด้วยก็ได้ครับบอกว่าอาจารย์บำรุงบอกมันจืดแล้วใช่ครับมาเยอะหน่อยสีมันจางแล้วโอ้โหอย่างนั้นเลยไม่แบ่งมออื่นก็ใช้บ้างโอเคผมไปทำห้องน้องมาก่อนเฮ้ยคุณไปมาได้ไงวันก่อนที่มีซิมโพเซียมผมใช้ของห้องน้องซิมโพเซียมสุดยอดมากโอ้มีที่นอนกันจัดแจ้งเลยเนี่ย
ไม่ก่อนโหมีเสือมีอะไรเรียบร้อย คุณไม่มีอะไรกินคุณไปงับปากกาเล่นเลยเหรอครับมันบุบอย่างนี้เลยเหรออ๋อแล้วผมนึกว่าคุณงับปากกาเล่นโอเค 7 by 2 7 by 2 okay like this the remaining thing is 7 by 2 and p delta v okay but p delta v is what you have just calculated before right you have already calculated p delta v is the area which is 300 right so we will go ahead with 300 7 by 2 times 300 150 and 7 what is that 150 and 7 1050 okay 1050 unit of the heat is joule right is joule that's it for the fifth question fifth sub problem in this problem โอเคตรงไหมเนี่ย300ตรงนะ ข้อ5แล้วอาจารย์ ฮะ ผมยังอยู่ผมนี่ก็4เลย จบแล้วข้อ5แล้ว450 ข้อ4เลยนะอาจารย์ข้อข้อ4อาจารย์ทำไว้ตรงไหน 4ข้อ4ทำไว้ตรงไหนเรื่องอะไรครับ ข้อ4คือ โมลาร์ฮีทเหรอนี่ครับข้อ4นี่อันนี้ข้อ3อันนี้ข้อ4เพราะว่าตรงกัน Okay alright fifth is this one 1052 the next one is this one okay in a car engine operating at frequency of 1.8 1,800 revolutions around per minute the expansion of heat hydrogen gas against the piston occurs in about 10 milliseconds. As the energy transfer by the heat typically takes time on the order of minutes or hours, it is safe to assume that little energy leaves the hot gas during the expansion. So the whole sentence here means that this process belongs to adiabatic case. Okay, what is the meaning of adiabatic case? There is no heat transfer, right? There is no heat transfer at all. เดี๋ยวหันมาทางนี้ดีกว่าครับเพราะว่าเริ่มยืนสอนแล้วไม่ได้นั่งสอนครับจะได้รูดง่ายๆครับจะได้รูดหน้าจอง่ายๆเขาไม่ให้เขาให้มาเพื่อนให้ยืมมา1 อันแล้วแต่ไม่เป็นไรผมไปขโมยมาผมไปข Okay โมยมา thank you very much เขามา4บอกเฮ้ยน้องเอามาดิ Okay this mean adiabatic process okay the whole sentence here means approximately adiabatic process. Okay, adiabatic process. Engine cylinder contains 0.1 mole. So what is this value? Is N, right? This is N for us. Right. อยู่ใกล้ๆขึ้นตัวหนังสือให้เลย This is N, right? N equal to 0.1. Temperature changes from this one, so this is the first state, T1. To this value, this is T2. Final temperature. So adiabatic process, there is no heat change at all, right? There is no heat transfer. When the system is perfectly zero, there is no heat, meaning Q is equal to 0, right? Because there is no heat transfer. ผม
ผมก็เล็บบางๆเลยนะเป็นไงอ่ะแน่นเลยเล็บผมบางด้วยผมเป็นคนใช้แรงกระชากครับบังคับเอานะโอ้โหฉีกเลยพลาสติกเยี่ยมมากเป็นเพราะครูเมธเป็นคนตัวใหญ่นี่เองข้อแข็งก็เลยพูดมาได้นะผมคนตัวเล็ก KR what is that adiabatic process mean process means Q is 0, right? Q is 0. Where can I write? Somewhere here, right? Q is 0. ตามสบายเลยครับตามสบายเลยครับ มึงมาเรียนเดี๋ยวเราอยู่ในห้องเรียนไม่ได้สวัสดีครับคุณนั่งดูวิดีโออัดไว้แล้วกันนะครับถ้าดูไม่ได้นะQ is 0 but Q from first law of thermodynamics is W plus W so W is minus equal to minus negative delta U, right? The work will be the negative value of this thing. But what is delta U? Delta U is can be calculated from typical formula. That's 3 by 2 N R delta T. Okay, you know, they provide the number of gas mole, right? R is 8.314. ทำไมมันเสียงมันเข็ดฟันเหลือเกินโอเค 3145, right? Delta T. We can have that. Delta U is N, 3 by 2. Because this is 3 by 2. Delta U is N is number, what is it? 0.1, right? R is 83145. Delta T is the subtraction, the difference. This one, 4 and 1.2. So it's going to be 4 minus 1.2. Oh, no. No. It's 400 minus 1,200 Kelvin. You can calculate it, right, by using the calculator. ได้เท่าไหร่ครับวันนี้ But at least you know this should come up with a negative value, right? Because the first number is less than the second number. คุณจะถ่ายรูปก็ได้นะมันไม่ตรงอาจารย์รอบที่แล้วก็ไม่ตรงมันเลขเพี้ยนฮะมองเลข1เป็นเลข2ครับครับวันนั้นเวิร์กดันนะอันนี้เวิร์กดันครับครับกดมือนี่แหละถึงจะช้าหน่อยแต่ว่ากดมือนี่เขากดมือครับประมาณนั้นไม่ใช่นวดแล้วอันนั้นมันนวดกูsorry ผมเดินห้องมา 2-3 รอบแล้วเดี๋ยวผมล้มขมำหน้าห้องครับ All right, so what is the answer to that?
ลบเอาเป็นทศนิยมครับ เอาสัก2 ตำแหน่งก็ได้ครับ ลบ997 Save มีความพอใจ 4 that's due right and W is the target W will be the negative value for it W will be negative value delta U right negative of negative thing will be the positive value 9 9 7 7 4 into alright that's it for this problem I'm not sure whether it's correct or not ตรงไหมครับ แน่นอนครับ ได้นะเป๊ะอยู่นะครับโอเค alright now we arrive at the next next problem like this monatomic again okay monatomic single atom in one molecule has a temperature of T equal to 300 Kelvin with constant volume. So what is the name for this process? Constant volume. Iso what? Isotope is the chapter 7. My God. คุณนี่ช่างมีประสาทพิเศษเล่นเกมอยู่ดีสามารถตอบคำถามได้ด้วยนะสุดยอดมาก เก่งแล้วอาจารย์ เก่งมากนะตอบมาอะไรก็ไม่รู้บทที่ 7 แล้วอันนั้นครับไอโซโทปอันนั้นเรื่องของนิวตันที่ไม่เท่ากันแล้วนะครับโอเค if we have 5 moles of gas like this okay 5 moles of gas like this how much energy must be added in order to raise the temperature of gas to this value but you know this is the initial temperature right calculate the change in pressure delta P. Isovolume, right? Isovolume means there is no work. Isovolumetric means there is no work to this process. Where should I write? So it means the volume is the same. The volume is the same. So PV diagram would look like this. You have a specific value for the volume, which is 1.5 liter, 1.5 L like this. They say constant volume. So I don't know. The pressure should be lower or higher in this case. When you put the heat to the closed system that where the volume doesn't change, you put the heat in and this gas inside, right? You put the heat into that. The volume doesn't change. It's a fixed shape of any container. The pressure should be higher or lower. คุณมีถังแก๊สอยู่แล้วคุณจุ่มสายวัดความดันไว้ตลอดเวลาคุณเอาแบกถังแก๊สนี้ไปตั้งกลางแดดร้อนๆเที่ยงปืดๆเลยนะร้อนแดดแจ๋เลยนะเพชเชอร์มันจะต้องสูงขึ้นหรือต่ำลงสูงขึ้นระเบิดคือหมายความว่าไงระเบิดหมายความว่าเพชเชอร์มันสูงเกินไปจนมันทะลักจนที่เนื้อโลหะขอบคอนเทนเนอร์มันจะลดรับแรงได้ป่ะมันระเบิดแสดงว่าเพชเชอร์มันสูงขึ้นเหมือนที่โรงเรียนนั้นครับโรงเรียนราชวินิตอะไรวะ so you start from the initial process right here you end up with the final process that has higher temperature okay that's PV diagram like this the pressure is the
value that they didn't provide, but they would like to know Q first, right? Okay, from the isocholic process, you're going to say that delta V is 0, right? In this case, W, which is P delta V, or the area under this curve. Is there any under this curve? No, because there is no width. The line actually has no width, right? Doesn't have any width. So you get P times 0, and that's equal to 0. The work done by the gas is 0 joule. There is no work at all. And after that, we follow the same way in basic load. Thermodynamic Q is delta U plus W. Because there is no work, we have only delta U, right? Plus 0, we have only delta U. They would like to know Q, right? We will go ahead with the basic formula for delta U. Of course, the monatomic gas CV is 3 by 2R, right? Monatomic gas. The monatomic gas means CV is 3/2 R, like that. And then you can go ahead with the delta U formula. Delta U is, when there is temperature change, there will be internal energy change, right? It's NCV delta T, right? N is something like that, 3 by 2, right? You can see explicitly that the delta T temperature change is T2 minus T1, right? Final state subtracted by initial state. You have T2 like this, 380 Kelvin, right? 380 minus initial value of the temperature, 31022. So it's 300 only. So after the subtraction, you get 80 Kelvin of difference. Okay. So delta U will be, N is the number of mole. Is there any mole? Information about gas mole in this problem. 5 mole, right? So N is equal to 5. And CV is 3 by 2R, right? 3 by 2. I is 8. 3, 1, 4, 5. And delta T is this one. We have just prepared before, right? Earlier. You just use the calculator to compute this one. Okay. Use the calculator to find this one. You get อันนี้ delta U นะผมเขียนเป็น U กับ V แทบไม่ต่าง delta U it is going to 2988 4988.7. The unit of internal energy change is this, of course, Joule. The main unit in this chapter, this topic is about Joule. Okay. Now let's check whether we are correct or not. 4988.7. Okay, something like that. And calculate the change in pressure of the gas, delta P. Oh my God. How could we find delta P? หาได้ไง delta P
delta P. You may have to think about the ideal gas formula. Ideal gas formula for both cases. Okay. Ideal gas formula. Okay. PV nRT, right? Is there any pressure change? No, we talk about first case, first state and second state, right? The volume doesn't change, right? So P1, because P change. Is there any gas leak in this system? No, N is the same. R constant is universal for any gas, right? T, we have different T1. In the second state, final state, we have P2, V, N, R, T2, right? If you make the subtraction, the difference, you're going to have P2 minus P1 times V and N, R, T2 minus T1. And you would have here, in other words, we can call it, this is delta P, and here is delta T, right? So we have delta P times V NR delta T. Okay, but they would like to know change in pressure. That means only delta P. So you need to move V to the right hand side. Delta P will be NR delta T by delta P. Also, sorry, V. Okay, N is 5 moles, right? Okay, N is number 5. R is 8, 3, 1, 4, 5. And delta T is what we have elaborated before, 80 Kelvin. And V is fixed as 1.5 liters, right? So you can say this is 1.5 times. How can we convert liter to cubic meter? น้ำ1 ลิตรเทไปกี่ขวด1 แมนลูกบาศก์1,000 ขวด ตรงนี้ก็เท่าไหร่10 to 1 ลิตร 1 ลิตร 1,000 ลูกบาศก์เมตรเหลือ1 ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เมตร คุณเทไป 1,000 ขวด ก็เป็นแค่ 1 ใน 1,000 ขอดิ 1 ใน 1,000 ก็เท่าไหร่ 10 to negative 3. Okay, move it. Good. Then you can use the calculator to get the approximate value. Okay. A pressure change, right? Okay, pressure change. Use the calculator. Hả? 2 ล้านเลยครับ เยอะเลยครับ Unit of pressure Pascal, right? Alright, somehow like that. โอ้ไม่มีทศนิยมสักตัวเลยเหรอ ดีครับ ไม่มีเลยครับ เหรอ จริงๆครับ Let's check whether it's correct or not. What you have. นี่ This one. ถูกจริงด้วย 2, 2, 1, 6. Oh, yeah, approximately like that. Okay. Yeah, we finished the first 2 subproblems. How much thermal energy would be required if the gas were ideal and diatomic? Okay, diatomic. As I mentioned before,
Monatomic means CV is 3 by 2. But when they say diatomic, this word, it means we need to change CV. Diatomic gas. It means CV is 5 by 2R. Okay? And you need to recalculate everything, whatever they want, whatever quantity they want. Okay. Thermal energy would be required. So in the third supplement, they would like to know Q. Okay. And also in the fourth one, what is P? Delta P, change in pressure. I mean, the assumption that this diatomic gas. Okay. Okay. I get tired. Okay. Maybe I would leave it to you to solve this problem. อันนี้ไม่ใช่ Yeah. Okay, it's your turn, okay, to solve this problem. เดี๋ยวผมสุ่มมานะครับ ใครอยู่ก็อยู่ ใครอยู่ก็ทำนะ ใครไม่อยู่ก็ไม่ต้องทำนะครับ Random number generation โอ้ไม่อยู่ก็พูดมีเสียงได้ Random number generation หรือว่าข้างหน้าอยากทำก็ได้นะ from 1 to 29 วิบูลย์ไม่น่าอยู่แล้ววิบูลย์หนีไปตั้งแต่เริ่มต้น number 24 ใคร24ครับโอเคครับโอเค24 repeat the whole process here by changing CV from 3 by 2 to 5 by 2 and solve for Q and P. You know, I solved for P, this one, okay, and Q, I don't know where is Q, maybe I have removed it already. But Q is derived from delta U because it's negative. Okay. เวอร์ชันแบบเป็น 5.2 ครับไม่ใช่แบบเวอร์ชัน 3.2 ครับโอเคไหมเชิญปากกาครับเอาอันไหนครับเชิญตามสบายครับเลือกเอาเลยครับเดี๋ยวอันนี้ W มันเป็น0นะเพราะว่าวอลลุ่มมันเป็นไม่เปลี่ยนใช่ป่ะ Q มันก็จะเป็นแบบใช่ครับ Q ก็มาจากเดลต้า U เลย Q มาจากเดลต้า U เลยเพราะว่าW เป็น0ใช่ป่ะเทอม2ไม่ต้องเขียน W เป็น0แล้วก็เดลต้า U ก็ว่าไปเลยครับ NCV delta T NCV delta T แล้วคุณก็อะไรCV เท่าของไดอะโทมิกแก๊ส 5.2R 5.2R นะต้องR ก็ 8.13145 นี่ไงครับ 8.314462นั่นแหละครับ1cc แล้วเอาอย่างนั้นก็ได้261631 8.3144621631 สุดยอดมากOkay. Delta T is the temperature change, which is calculated before as 80 Kelvin. Okay. And the number of gas mole. From the question, you can see that N is equal to 5. Okay. Yeah. Then you can calculate.
นี่3.45ได้ไงนะรู้ปะไม่ unit of Q heat มันเรียกว่า heat energy อ่ะ unit of heat is a kind of energy right so what is the unit of energy energy เหนื่อยอะไร ตั้งอะไรวะ Newton is the unit of force ฟอร์ด้วย energy ไม่ก็ผมพูดมาไม่รู้กี่รอบนะพี่เหนื่อยเลย ไม่ใช่หรอโอ้ไล่มาตั้งแต่พลังงานจนเลยนะเขาจะไล่หน่วยนะว่า เพื่อมันจะ derive unit พลังงานคุณกินข้าวอะครับโภชนาการอะพลังงานหน่วยอะไร แคลอรี่ แคลอรี่แต่ว่ามันเป็นหน่วยพวกพลังงานน้อยๆทางเคมี พลังงานฟิสิกส์หน่วยอะไรครับ พลังงานหน่วยอะไรครับฟิสิกส์ พลังงาน โอ้ผมขึ้นตั้งแต่บทตอนคุณสอบกลางภาคกันอะใช่ป่ะผมพูดเรื่องแคลอรี่กับนั้น ลืมแล้ว unit of energy กด Google ก็ได้ครับเป็นเลยครับ energy unit in SI ก็ได้จูนไงก็จูนโอเค that's Q next one is delta P ดูขอถามครับ delta P เขาว่าไงหาไม่ได้ไง ที่วินาทีครับ ใช่ครับ NR delta T so N is the same R is the same delta T is the same V is the same so is there any change for the pressure difference มีไม่เท่าไหร่ V เขาบอก 1.5 ลิตรครับ No you have to convert 1.5 liter to cubic meter yeah in cubic meter คิวบิก ใช่ครับ ลูกบาศก์เมตรอ่ะ1ลิตรเท่ากับกี่ลูกบาศก์เมตร 1 เมตรพันมาก็จะการลง 1ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เมตรหรือเปล่าครับใช่ไหมครูเมตร 1 ลิตร 1,000 นะ 1ลิตร ก็เป็น100ขวดน้ำ1 มิลลิลิตร เท ก่อน1 ลิตรได้เท่าไหร่เทได้กี่ขวดเทได้กี่ขวด ส่วนแล้ว เฮ้ยมึงเทได้กี่ขวดขวด1 มิลลิลิตรไปใน1 ลิตรได้กี่ขวดมึงทำได้ไหมไหน เขาก็บอกมาแค่1ลิตรนั่นแหละครับเลื่อนมาก็ได้เลื่อนมาก็ได้อ่ะ1ลิตรอะแปลง1ลิตรให้เป็น1ลูกบาศก์เมตรแปลงยังไงครับ 1 ลิตร โอ้ my god แล้วคุณดื่มน้ำดื่มประมาณมือเนี่ยขวด1ลิตรใช่ไหมครับคุณเทไปในถัง1ยาว1เมตรสูง1เมตรลึก1เมตรต้องเทไปกี่ขวด ไหนเทกี่ขวด ถึงจะเต็มเนี่ยต้องประมาณเทกี่ครั้งกี่ขวดครับน้ำ1ลิตรสักเท่าไหร่มากกว่าอันนั้นนิดนึงอ่ะมากกว่าขวดนะน้ำมัน600ป่ะ อันนี้
500 หรือ 600 600 มิลลิลิตร ก็ใหญ่กว่านี้ประมาณอีก 1 ขวด เทลงไปกี่ขวด 1,000 ขวดครับ 1,000 ครั้ง ดังนั้นมีแค่เนี้ยแค่1 ลิตรก็คือ1 ใน 1,000ของเขาสรุปก็คือเท่าไหร่ครับ 1.5 คูณ 10เลยเฮ้ย10 ยก 3คือ1,000เลยนะ 1 ลิตรมันน้อยกว่าแบบไอ้กล่อง 1 ลิตรมันน้อยกว่ามันควรจะเป็นพันได้ยังไงอ่ะ ก็ต้องเรียกน้อยลง พันอ่ะ มันเราต้องเทเป็นพันรอบอ่ะ หารด้วย1,000เดียวอย่างนั้นก็ได้นั่นแหละครับ ต่างกัน Yeah and then you can use the calculator again จานสั่งการบ้านห้องผมข้อ5ผิดเหรอมันไม่ตรงกันนะมันคือเขามากวนไงคนนู้นครูกวางเขามาไอ้นั่นไงห้องนู้นเขาก็เรียนเลยแล้วทีนี้เนื้อหามันก็จะไม่ตรงกันครับจะเรียกว่าผมสั่งผิดหรือเปล่าล่ะเพราะว่าเนื้อหามันล้นกันนะครับมองว่ารู้สึกเหมือนเรียนไปแล้วอันนี้คุณเรียนไปแล้วพวกที่ทาราไปยืนทำอยู่หน้าห้องไงตอนที่ทาราเขาไปยืนทำครับThe unit of pressure is in SI in physics what is the unit for pressure Pressure is the force by area force divided by area Force has unit of Newton, right? Yes. The area it has unit of square meter, right? Yes. So Newton per square meter. What is the special word for that? You can say, of course, Newton per square meter, but usually nobody is going to say that. It's too long. ต้นเมตรคือ Pressure is force by area, right? Yes. Yeah. The force has the unit of Newton. The area has the unit of square meter. So the unit of the pressure is Newton per square meter. เริ่มต้นด้วยอักษรเนี่ยกับ pressure Pascal แต่เวลาสอบคุณไม่มี Google ช่วยตัวคุณอย่างนี้นะโอเคนะครับโอเค2 million right somehow that is the same thing as that one เท่ากันเลย because is there any relation of pressure to the gas detail like this 3/2 and 5/2 no right there is no relation of gas property to this one okay there is no 3/2 or 5/2 at all so whether you have monatomic gas or diatomic gas the pressure difference will be the same okay ไม่สนในข้างในนะว่าแรงดันต่าง okay please clap our hand to your friend contribution นะพอไม่เรียกออกมานะแล้วคุณก็ไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็โอ้โหตะกุกตะกักนะครับเข้าใจไหมขาดตอนจำไม่ได้แม้กระทั่งหน่วยเลยนะโอ้โหสุดยอดมากเล่นกันหนักมากนะครับจนจำไม่รู้เรื่องอะไรเลยโอเคnow we move to the next example ถัดไปนะครับข้อต่อไปนะครับคือถ้าเล่นแล้วรู้เรื่องก็จะไม่เป็นไรนะอันนี้เล่นกันแล้วแบบไม่คล่องอะไรเลยครับโอเค2 million and 8,000 pressure difference 2 million Pascal ได้เลย10 นาทีจะเอาอีกเหรอ เอาสิมีข้อนึงก็ได้นะทุกเวลามีค่าคุณออกมาทำแล้วกันนะอันนี้นะหรือว่าผมทำใครอยากทำอ่ะA balloon contains
5 mole of monatomic ideal gas. Energy is added to the system by heat. For example, you project the sunlight to the balloon. Okay, the volume of the balloon increased by 25%. So balloon has bigger size or smaller size? Bigger size, right? Because balloon is a kind of material that has elastic property. Okay, right? It's not fixed. The volume is not fixed. They say constant temperature. So what is the specific name for this process? Isothermal, right? Because the temperature is the same. Isothermal. What is the special feature of isothermal? Temperature is the same. So is there any temperature change? In other words, yeah, right. You have delta T equal to 0, right? But delta U is derived from NCV delta T, right? Sorry. When your delta T is 0, it means delta U will be also 0. 2. Very good. Okay. They would like to know. The work W done by the gas. W. What is that? Okay. And thermal energy Q. So what is Q? Right. But from the basic thermodynamics, right? First law of thermodynamics, Q is delta U plus W, right? But your delta U is 0, so you can have W directly, right? This one. The third one is work done by environment, means W environment is the negative value of the work done by the gas. โอเคแค่มองคนละที่แค่นั้นเองมาเข้าออกยังไงโอเคไหม so yeah that's it who is going to do this should I choose or select one of you โอ้ศิลวิทย์ไม่ได้อยู่ในเลขที่เขาคุณก็ไม่อยู่ในขอบข่ายที่จะโดนเรียกเลยเนี่ยคุณอยู่ห้อง31นะรับเฮ้ยเขามี29คน30นะของคุณนะคราวที่แล้วก็ไม่อยู่ในแรนดอมที่เจอครับ random number generator ก็แทนช้อน30เลขคนเดิมไม่เอานะครับ generator 18ใคร18ครับฮะ18กันเอกอ่ะแกอีกนั่งอยู่ข้างหลังแบบปกติไปแล้วanother one number 2โอ้โหลาออกคราวที่แล้วมาอยู่ the next one 28โอเคภูเมศครับโอเคภูเมศ this one อ่ะก็W ก่อนนะครับ W ก่อนไล่1 2 3ครับเดี๋ยวผมลบกระดานให้ขอประกาศใช่ไหมครับเป๋เลยพี่ไอ้นี่ผ่านพี่ไม่ก็เป็นสูตรแล้วไงเป๋เลยน้ำ1 ขวดไม่ขวดก็ขวดนี้นะครับอาจารย์มาช่วยภูมิได้โอ้ my godศูนย์อย่างนั้นอาจารย์มันก็ศูนย์เลยอาจารย์เฮ้ย ทีเดียวต้องบีทีเดียวต้องบีแล้วแต่ที่บีมันก็ศูนย์ครับศูนย์เพราะเดี๋ยวก็ทีศูนย์อันนี้ก็ศูนย์เราไป
ศูนย์ W เกี่ยวอะไรกับ W อ่ะ ก็อยู่โอ้ไม่ใช่ มันคนละค่ากันครับ คนละตัวแปร คุณกลับไปเปิดตารางอ่ะของไอโซอะไรนะ อันนี้ไอโซอะไร เขาเขียนเลขเขาเขียนตัวอักษรผิดครับ ไอโซอะไรอันนี้ ไอโซเทอร์โมครับ ครับกลับไปดูตารางครับ มันจะมีสูตรหา W อยู่ ถ้าไม่นับคือเหลือ13เหลือ13ได้ครับตลอดอันนี้เจอเลยอินเตอร์คุยนะ ใช่ มันจะต้องอินดิกอลแต่ว่าคุณไม่ต้องอินดิกอลผมอินดิกอลให้คุณแล้ว มันเป็นสูตรแบบไม่ต้องอินดิกอลแล้ว ผมทำให้คุณแล้ว N R T ลอนไปก่อนมันไม่รู้มันจะมาไปเขาปะนี่อาจารย์นี่คือสูตร ถูกต้องครับ โอ้โหเชียร์ลอนว่ะเชียร์แม่ไม่ใช่ล็อก N คือแล้วเช็คก่อนนี่ไหนวะถ้าไม่มีคือ13ครับถ้าไม่มี13ใช่อาจารย์ลงมาแต่3145ถ้ามีแบบนี่แบบคือ14โอ้คุณจะเขียนแบบทดดิคุณเขียนดีไลท์ลงมา W เท่ากับดิคุณห้ามเขียนแบบทดเหมือนที่เวลาผมทำอ่ะเขียนไล่ลงมาเท่ากับแล้วก็เท่ากับไล่ลงมาอีกอย่างนั้นแหละครับเคยมาตัวใหญ่ด้วยครับตัวใหญ่ด้วยครับมันจะได้ให้เพื่อนเห็นครับขอตัวใหญ่ด้วยนะไม่ต้องลบถัดไปทำไปเลยครับตัวใหญ่ถัดไปตัวใหญ่ครับอันนี้เป็นเดลต้าทีป่ะครับ no T exact T right you can see they say 27 constant temperature 27 degrees of Celsius of course everything in this chapter should be substituted in Kelvin scale แมงจางอ่ะงออันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์1.25 ส่วนอย่าเป็น 1.25 ก็มากกว่า 25% อ่ะก็คือ1.25ก็คือ 0.25 จาก1นั่นเองที่มากกว่าใช่ครับเข้าเครื่องคิดเลขเลยเครื่องเลขเลยใช่ไหมครับใช่ครับนะเอาพาออกมาทำข้างหน้าห้องนะเดี๋ยวคุณเจอข้อสอบคุณก็อย่างนี้แหละนะฝึกซ้อมไว้ก่อนนะครับผมทำข้อสอบไม่แตกต่างจากที่สอนไปนะครับอาจารย์ครับจะให้ตารางมาหรือเปล่าไม่ต้องครับผมจะบอกค่าแกมมาค่า CV CP ให้เลยครับตารางนี่เหรอไม่ให้ดิตารางนี้มันเป็นสูตรคุณต้องจำเองอาจารย์นึกว่าตารางพวกค่าของพี่ครับผมโอ้ขนาดนี้รอดูตัวเหลืองมีไหมตัวเหลืองตัวฟ้ามีไหมว่ามึงใช้โปรแกรมตัวไม่บาลานซ์เลยไก่3 Let's check where you are correct เฮ้ยลูกใส่ด้วยเท่าไหร่วะจูนThe next one is this one Q หมดเลยอาจารย์ทั้งหมดเลยเหรอใช่ครับโอเคครับแต่มันเร็วมันไม่ยากเนี่ยเขาให้ผมออกข้อสอบแล้วนะก็ข้อสอบก็ไม่ต่างจากที่
ถ้าคุณทำบนกระดานเนี่ยครับไม่มีออกนอกเหนือกว่านี้นะครับ you start from first law of thermodynamics delta U is 0 that's why we get Q equal to W ก็ตอบเลยครับ โอเคครับ เอาไม่ต้องแทนอ่ะ เอ้าก็มันเท่ากันอ่ะ โอ้ย มันเท่ากันคุณก็ไม่ต้อง ตอบเลย ไม่ต้องคิดคำนวณอะไรแล้วก็ตอบเลยให้เขาเขียนบอกว่า Q เท่ากับเท่านี้ กล้าฉลาดนะ บวกศูนย์เลย บวกศูนย์ เย่ and the next one is environment work that is the negative value of that one ก็คือตอบลบ ลบตอบลบเลย ใช่ครับ แค่นั้นเองเหรอ ใช่นะ ก่อน เอาเขียนตอบไม่เขียนตอบไม่ขอ W environment เท่ากับลบ2784จุด ก็เขียนเลขเดิมอะแต่ว่าใส่เครื่องหมายลบไปแค่นั้นเอง กราฟใบเสร็จครับ เนื่องจากอะไรครับโอ้โห ใบเสร็จวันสมัครครับ เล่นแรงกันจังเลย นี่มาเต็มเลย พ่อแม่ผู้ปกครองส่งมาเรียน yeah that's it for the whole problem okay the most difficult step is only this one okay สิ่งที่ยากคือแค่สูตรนี้เท่านั้นแค่คุณจำได้ ชิวแล้วครับ แต่คนนี้ไม่มีหลอน วันนี้คือถ้าหาไม่เจอ แล้วคุณเข้าสอบปลายภาคแบบอย่างเงี้ยเจอร้อนอย่างเงี้ยคุณไม่มีเครื่องคิดเลขผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้นะครับ มีเต็มที่คือผมยกไป1เครื่องอ่ะเหมือนคราวที่แล้วอ่ะเดินไปหาคุณได้ให้ยืมแค่1เครื่องใครไม่มีก็ติดร้อนไว้แล้วกันแล้วก็โดนตัดคะแนนนะครับโอเค the time is over right for M605 choose a problem that belongs to a specific process whether that process is isobaric adiabatic or isochoric or isothermal or the general case โอเคเลือกมา1โจทย์ที่เป็น 3-4 เคสนี้นะครับโอเคไหมไอโซอะไรก็ได้ที่คุณอยากเลือกมานะครับห้อง4ไม่มีนะไม่ได้สั่งนะครับนี่สั่งเฉพาะห้อง5นะครับ see you next this Friday right ถ้าผมกลับไปห้องเรียนห้องนู้นจะเรียนไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ ก็คุณขาดไปแล้วอ่ะคุณเขาจบอันนี้ไปแล้วนะเขาจบบทนี้ไปแล้ว อันนี้ถูกครับ 11 homework ขอนอนหน่อยไหมครับตัวใหญ่นะ อันนี้คือ Q เท่ากับเดลต้า first law ใช่ไหม plus อะไรวะ W yeah W I was gonna say P โอ้คุณเล่นง่ายๆเลยนี่หว่าสูตรตรงๆของไอ้ first law เลยใช่ไหม มันหาchange of internal energy มันก็ไม่ยากเลยคุณก็ย้าย50ไปลบจาก150 ง่ายไปไหมครับ ก็ได้อยู่ครับมันก็ได้อยู่เลย เพราะมันถามแค่ change of internal energy ย้าย1แต่บรรทัดนี้มันผิดนะเนี่ยคุณย้าย100ไปตรงนี้มันเลข100ป่ะทำไมคุณเขียน50คุณเขียนเลข50 เขียนผิดนะ วันนั้นครับเดี๋ยวผม create ใน Google Classroom นะของห้อง5นะเรื่อง thermodynamic process นะคุณเลือกสัก process หนึ่งครับที่เป็นไอโซต่างๆนะ ขอบคุณครับ ไอโซโทปเจอบทที่ 7 ตอนเทอมหน้าครับมีดิ